Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Simmangpetka met gayamen a naggapu idiay pagadalan, Manong. Wen, adingko. Ayan kadi ni Nanang? Awan met ditoy balay. Napan siguro idiay ayan ti bassit a minulaanyo iti nateng. Dimo kadi nadanon idi simmangpetka a naggapu idiay pagadalan? Saan met, Manong. Aglutoka ngaruden, ta surotek ni Nanang. Amangan no napan nagsibug iti mula idiay bassit a gardentayo. Wen, Manong. Nakalutoakon iti innapoy. Sige, ta mapanak idiay ayan ni Nanang. Kaim-imbagna pay laeng, napan manen idiay garden. Ibagakto met ken ni Manong Mike a sumurot inton sumangpet. Wen, ta pagawidek ni Nanang. Amangan no mapasublian ket mabignat. Nanang, apay nga immaykayo ket nabiitkayo pay a nagimbag? Agawidkayo ta siak ti agsibug. Naimbaganak metten, anakko, kabaelakon. Saan, Nanang. Amangan no mapasubliankayo. Kasta ti inar-aramid daydi Tatang, isu a nasapa a pimmusay. Danagmo la ketdin aya, anak. Saanak metten nga aggurigor. Basta agawidkayo, Nanang. Saan a bale, ta umay ditoy ni Mike apaman a makasangpet. Ala ngarud, ta innak labaan dagiti unipormeyo. Saankayo nga aglaba, Nanang. Maibabadkayo manen. Ania la ngaruden ngay? Agtugawak kadi lattan? Agtrabahokayonto inton naan-anay ti innanayo. Tanggadenyo pay met a ti panagsaksityo. Apay a naladawka a simmangpet? Maysa kadagiti naglinis idiay pagadalan, Manong. Nasabatko met ni Nanang. Naggapu kano ditoy. Pinagawidko, ta amangan no mapasublian. Dida aywanan ti bagida, ket kanayonda la ngaruden nga agsakit. Apay ngata a marigrigattayo, Manong? Dayta met ti damdamagek iti bagik, no kasdiay nga agmaymaysaak. Agbaliwto pay ngata ti kasasaadtayo iti biag, Manong? Adda kadatayo dayta, adingko. No aggaget ken agsalukagtayo, bareng makalung-awtayonto. Apay nga agtutungtongkayo dita suli? Ket adu pay dagiti karton ditoy nga itulodyo idiay ayan ti lugan. Napanen diay lugan, boss. Urayenmi nga agsubli. Apay nga urayenyo pay laeng? Ipanyon a idiay dagiti karton tapno diay la mangikarga no sumangpet manen diay lugan. Wen, boss, mapankamin. Dayta ket ti madi kadakayo a trabahador. No awanen ti pusa nga agbantay, kaslakayo makabulos a marabutit. Ibagam kadagiti kakaduam ta aggunaykayo. Wen, boss, mapankamin. Sayang ti maisusueldo kadakayo no kasta ti aramidyo. Saanka kadi unay a naunget kadagiti trabahador? Dimo kadi makita nga awan pay agbayag a trabahadorta ditoy paktoria ti chichirya? Sadut dagidiay a trabahador isu nga agpapanawda. Nababa la ngaruden ti pasueldom, naungetka pay. Diak ketdin agunget no makitak ida nga agtutungtong. Kitaem, pimmanaw dagiti lallaki. Babbai payen ti parabunag kadagiti karton. Inka agbirok iti lalaki a nagaget. Diay nalaing nga agawid iti nadagsen tapno saan a lugi ti maitangdan kenkuana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado a makaawit dagidiay iti nadagsen. Wen, maymayat dagiti naruam iti rigat tapno dida pumanaw a dagus. Nagaget nga agpayso dagiti napanglaw. Nairuamda iti rigat. Nakasusuonka manen iti timba a mapan agsibug idiay garden? Ay, ania ngay ngarud, Manang, kasapulan dagiti annakko nga agad-adal ti kuarta. Ay, permi la ngaruden a rigatmon. Ay, pagsardengem ida, ta isuda ti agsibug. Kasanoda ngay a lumung-aw no agsardengda nga agadal? Awan met laeng ti aramatenda nga agtuloy iti kolehio. Agingga a kabaelak, isakadko ida. Kitaem man dagiti annakko. Nagsardengda, Ta awan met laeng aramatenda nga agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti annakko. Sayang met a no pagsardengek ida, Manang. Ay na, parparigatem laeng ta bagim. Inton naidalitka, ad-addan ti rigatyo. Sapay la koma a ta saan. Ania a sapay koma ta saan? Awan papananna no kasta laeng ti panagtrabahom. Kitaennak a, dagiti annakko ti agtrabaho idiay garden. Isu a saanak unay a marigatan. Nakarubbuatka met. Papanam? Adda meeting a dar-ayak. Saan kadi a magnaka iti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabasak idiay. No adda orasmo, agdamagka idiay no adda mayat nga umay agtrabaho iti paktoria. Dayta talaga ti panggepko. Apaman a malpas ti meetingko, mapanak idiay. Dagiti ubbing pay a lallaki tapno nalakada laeng nga isuro. No nataengan, nareklamo dagidiay ken sapulenda ti nangina a tangdan. Ti ngamin kayatmo ket makalakaka. Dimo kayat ti agparanod. Na, ta apay koma nga iparanodko ti nagbannogak? Naglalainganen ngay dagita a marigrigat. Mabalin sa metten a burasen dagiti lubias, Manong? Agburastayo. No adda maburastayo, itulodko idiay kalsada, ta innak ilako. Awan ngamin bagastayo. Kasapulak pay ti kuarta, Manong. Paggatangko iti project-mi. Uray siak ngarud. Kasapulak met. Uray ni Josie, adda kano met babayadanna. Nagrigat la ketdin ti biagtayo, Manong. No adda ilakotayo, masapul nga yan-anaytayo ti mapaglakuantayo tapno makagatangtayo ti masapsapul iti kusina ken idiay pagadalan. Aganustayo laeng, adingko. Saantayo met siguro nga agnanayon a kastoy. Agburasta ketdin tapno makaaduta. Narunot sa metten daytoy sako a pagkargaanta, Manong. Amangan no mapisang. Saan a bale. Iremediok. Galutakon a no isu. Saan kadi a kababain no rutrot ti sako a pangisakuam kadagiti ilakom? Saan met a diay sako ti ilakok. Diay met linaonna. Nagpangit ti sako. Ngem no kitaem ti linaonna, nagpipintas gayam a nateng. Ne, pinunnom met ti sako, anakko. Nadagsen a. Kabaelak, Nanang. Isalogkon, ta innak ilako. Ay, pasensiakan, anakko. Sikan ti mapan aglako, ta diak met makaawit iti nadagsen. Isu ngarud nga addaak a para awit. Alwadam iti dalan, anakko. Nadagsen ti awitmo. Maymayat sa no umaykayo, Nanang. No maitulodko iti ayan ti lugan, dakayon ti mapan mangilako idiay tiendaan. Ta tulongak pay ni Mike idiay garden. Ala ngarud, anakko, ta agpellesak pay biit. Adda agtutubo dita igid ti kalsada. Nakaawit iti dakkel a rutrot a sako. Daydiay, indissonan iti igid. Sardengak man. Oh, Barok, ania kadi dayta awitmo? Nateng, sir. Ipan ni nanangko idiay tiendaan. Gumatangkayo kadi, sir? Saanak a gumatang iti nateng. Adda la yawisko kenka a trabaho no kayatmo. Trabaho, sir? Agad-adalak met? No kayatmo, agadalka latta, ngem agtrabahoka kadakami inton agretiraka. Mabalinmo met ti agtrabaho iti aldaw, ket agklaseka iti malem. Adda kadi kasta, sir? Adda ditoy siudad ti kasta. Ammom kadi ti paktoria ti chicheria ditoy siudad? Kukuak daydiay. Ania kadi ti trabahok idiay, sir? Agibunagka kadagiti produkto. Padasek sa ti trabaho nga ibagbaga ni Mr. Cruz, Nanang. Kabaelam ngata, anak? Saan koma a maisakripisio ti panagadalmo. Kunana met a mabalinko kano ti agadal no agretiraak iti malem. Padasem a. Ngem no saanmo a kabaelan, Di agawidkan ditoy away ket ituloymo ti panagadalmo. Wen, nanang. Bareng makatulong ti sueldok kadagiti kakabsatko. Basta iyunay-unayko a saanyo a baybay-an ti panagadalyo, a. Dayta ti kapatgan a magun-od tapno nasayaat ti masakbayan. Ikarik, nanang. Saanko a baybay-an ti panagadalko. Kaanoka ngarud a mapan? Innak pay kasaritan ni Mister Cruz, nanang. No ania ti kunana? Innak agpakada ken ni maestra, ta umalisak idiay siudad. Adda kenka dayta, anakko. Mabalinmo latta ti agsubli ditoy no madi idiay siudad. Adda kadi met la nakitam a mabalin a parabunag iti kinarton a chichirya? Adda, imbagak nga umay ditoy paktoria no interesado. Ngem estudiante met. Ha? Kasano ngarud a makatrabaho no estudiante? Ay, sus! Dimo man inusar ta utekmon. Amangan no sadut pay, ket saan a makaawit iti nadagsen. Nakitak iti igid ti kalsada a nakaawit iti dakkel a sako a napunno iti nateng. Ha? Kasta kadi? Ngem, kunam met nga estudiante? Imbagak nga agadal iti malem. Agtrabaho kadata iti agsapa. Adda met pangmalem ditoy a pagadalan. Agyan kadi met iti quarters dagiti trabahador? Ania pay ngay? Alangan nga aginnawid iti rinabii, ket agad-adal ket ngarud. Ay, apay, awan lat sabalin a nakitam a saan a dayta nga estudiante? Apay nga adu pay laeng dagiti karton ditoy? Saan pay met a napunno diay lugan nga agideliver iti chichirya? Saan a simrek dagiti kakaduak, boss. Nagikkatdan sa kanon. Ha? Apay a nagikkatda? Kasanon ngay dagiti maideliver a produkto? Mabayag pay a mabunagko dagitoy, boss. Awan met ngaminen dagiti kakaduak. Ay, unayen. Naladaw laeng ti sueldoda, didan simrek. Ha? Isu nga agnanayodda a napanglaw, ta sadutda met ngamin. Adda immalisanda, boss. Maymayat kano, ken dakdakkel ti sueldo. Ania dakdakkel? Mamatika met dita. Dayta met ti kunada, boss. Aganustayo nga agtitinnulong, anakko. Napan met nagtrabaho ni manongyo kabayatan nga agad-adal. Tuladak met ti kinagaget ni Manong, Nanang. Uray siak met. Trabahok met ti trabaho iti uneg ti balay. No la ketdi agtitinnulongtayo, saan nga agnanayon ti kinapanglawtayo. Ikagumaak met ti makaadal, Nanang. Dayta laeng ti pamuspusan tapno makalung-aw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngem no sadut, awan lat ammokon. Bassit met ngamin ti gardentayo, Nanang. Apay a nalawa ti garden da Auntie Dina? Idinto ta bassit kadatayo, Nanang. Adda ngamin sigud a garden ti asawana, anak. Datayo ket awan nalawa a garden daydi tatangyo. No koma saan a nasapa a pimmusay ni Tatang, saan siguro a kastoy ti rigattayo. Sika kadi ti imbaga ni Mister Cruz nga umay ag-apply ditoy paktoria? Siguro a, madam. Ania siguro? Wen wenno saan ti kayatko a mangngeg. Idi nakitanak ni Sir idiay igid ti kalsada, dinamagna no kayatko kano ti agtrabaho ditoy, madam. Isu nga immayak. Ngem, kunam kano met nga agiskuelaka iti malem. Kasano ngayen ti panagtrabahom? No kayatyo a masapaak a sumrek, tapno masapaak met a rummuar, mabalin met, madam. Basta makumpletom la ketdi ti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agretiraka. Awan parikut, madam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti pamilia ni Tom. Maysa a balo ti inana, ket adda dua a kakabsatna. Numan pay napanglawda, nagaget ken nasaet nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom ken Mister Cruz nga akinkukua iti maysa a paktoria, inawis ni Mister Cruz nga agtrabaho iti paktoria. Napan ngarud ti baro, ket ti asawa ni Mister Cruz ti nakasaritana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No kayatyo a ket, masapaak a sumrek tapno masapaak pay a rummuar. Mabalin kadi, madam? Basta makumpletom la ketdi ti 8 nga oras iti agmalem sakbay nga agretiraka. Awan parikut, madam. Masapaak nga umay agtrabaho. Diak kayat ti nabuntog a trabahador. Masapul a napartak nga agtrabaho ken saan a sadut. Namnamaanyo, boss. Saanak a sadut. Para makita no pudno ta kunam a saanka a sadut. Sige, mangrugika ngaruden. Agyamanak, boss. Ngem sakbayna, ayabak ni Janet, ta isurona kenka ti pagyananyo a trabahador ken ti agbalin a trabahom. Agpadakayo ken ni Janet iti trabaho. Sika gayam ti kabarbaro a kaduak ditoy nga agibunag iti kinarton a chichirya. Nabayagka kadin ditoy? Medyo. Ay, ania diay nadamagko? Nangngegko a kuna ni boss nga agadalka kano met. Estudianteka kadi? Wen. Saanka kadi nga estudiante? Ubingka pay met? Manipud simrekak ditoy, nagsardengakon a nagadal. Siak, ket nagtulagkami a masapaak a sumrek tapno masapaak met nga agretira. Ta apay a masapaka nga agretira? Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagetka metten no kasta. Uray sika, mabalinmo met ti agadal tapno sumayaat ti masakbayam. Nagpartakkan a nangibunag kadagiti kinarton a produkto. Napuno a dagus ti dakkel a lugan. Nalaka laeng met a trabaho, sir. Saanak a nagkammali a nangala kenka kas trabahadorko. Bay-am, ta awagak ti kumparek a maestro iti pagadalanyo, tapno makastrekka a dagus nga awan ti adu a sapulenda kenka. Agyamanak unay, sir. Nasingpet daydiay a kumparek, managtulong kadagiti naanus ken nasaet nga agadal. Ay na, dakkel nga utangko kadakayo no kasta, sir. Basta agsingsingpetka ken aggaggagetka ditoy, ha? Namnamaanyo, sir. Saanka kadi a marigatan iti kasta? Agtrabaho iti bigat, ken agadalka iti malem. No panunotem a narigat, talaga a narigat. Ngem no panunotem a nalaka, saanka a marigatan. Kadagiti amin a nagtrabaho ditoy paktoria, sika laeng ti agadal iti malem. No kayatmo, padasem met. Mabalin kadi ti kasta? Sika met laeng ti mairanud no makaadalka. Dimo kadi kayat nga iti masakbayan ket maysakanto a mabigbigbig? Kayatko a, ngem awan met ti aramaten a kuarta. Ti sueldom, inutem, ta isu ti aramatem. Bilibak kenka a. Bay-am, panunotek a naimbag no agadalak. Kasla mayat sa met nga agpayso. Saan a sayang ti pagbannogam no agadalka met. Diak metten makitkita ni manongyo a kaduayo a magmagna ditoy dalan. Napan nagtrabaho idiay siudad, Auntie. Maymayat pay ti agtrabaho ngem ti agadal. Tapno saan unay met a marigatan ni nanangyo. Tultulonganmi ni nanangmi, Auntie. No la ket makaturposkayo iti high school, mabalinen. Isu kadi nga awan ti pinagtuloyyo iti kolehio, Auntie? Nalawa met ti gardenyo. Isu ngarud a saanen a nagtuloy dagiti annakko tapno isuda ti mangubra iti garden. Ay. Ay. Sabali met ken ni Nanang, Auntie. Kayatna nga agadalkami. Ambisiosa ketdi a ti inayo. Ikarigatanna a tun-oyen ti pulos a dina met magaw-at. Imbag a, ta nagsabatta ditoy dalan. Adda paay-ayam dita natayan. Mangtedka pay man ketdi iti pagay-ayamko. Ania nga ay-ayam dayta, ta dumawatka pay kaniak, Manang? Ay, unayka la ketdin aya. Kuarta a pakisugalko ti kayatko a sawen. Na, pangalaak nga iti itedko kenka. Saanko a dawaten. Utangek. Nasalsaliwanwan ti biagmo ngem iti siak, Manang. Awan kuartak. Saan kadi nga agsusueldo ni Tom? Ta adda trabahona? Ar-aramatenna nga agadal ti sueldona, Manang. Adda met sangkabassit nga it-itedna kadagiti addina. Mabalin aya met ti agtrabaho nga agadal? Ay, imutka ketdi a. Saanko met a dawdawaten ti alaek koma kenka. Bayadakto met laeng, ngem dinak ketdin pautangan. Manong, naibusen ti pad paperko. Adda pay gatangek a projectmi. Mapanta idiay garden. Inta kitaen no adda pay mabalin a burasen a bunga ti lubias. Inta ngarud, Manong. Addan sa manen rikriknaen ni Nanang. Adda ngamin iti kuartona. Amangan no nabannog. Saan a bale ta awan met klaseta ita. Agburasta iti nateng, ta inta isursor. Wen, Manong, tapno makagatangak met iti papel ken projectko. Ay, wen gayam. Kumusta ngata metten ni Manong? Kabaelanna ngata ti agtrabaho? Ket agad-adal pay? Nagaget daydiay a manongta. Sapay koma, ta dumtengto ti aldaw a saan a kastoy ti kinapanglawtayo. Makalung-awtayonto met laeng, Manong. Apay ngata a kastoy ti marikriknak no makitak ni Janet? Ania ngata ti kayat a sawen daytoy? Oh, apay a mingmingmingannak? Ah? Adda kadi rugit iti rupak, ha? Ha? Awan met. Nakapagpanunotka kadin? No agtuloyka met laeng nga agadal? Kasla ngarud kayatko a padasen. Apay a dimo padasen? Nasayaat met dagiti mannursuro iti pagadalan a nastrekak. Mabalin kadi a kaduaennak? Ay, ket wen a. Dayta la gayam. Basta sika, mabalin amin. Padasek man met no kabaelak. Awan met ti inayo a kaduayo ita ditoy gardenyo. Nabannog siguro, Auntie. Agmaymaysa ngamin a nangsibug kadagiti kaimulmula a nateng, ta nageskuelakami met. Pudno kadi ti imbagana nga agad-adal ni Tom? Pudno, Auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malem. Ambisiosokayo a talaga. Ha? Agpapadakayo amin. Dakes kadi ti agarapaap, Auntie? No la ket kabaelam, mabalin siguro. Ngem no pulos a dimo met kabaelan, daydiay tay kunada nga ambisiosa. Agtagtagainep a nakariing. Ha, kastakayo nga agiina. Apay kadi a kasla madi ti aldawmo, anakko? Apay kadi a kasdiay ni Auntie Dina, Nanang? Nakitanakami ngamin idiay garden. Ania kadi ti inaramid ni Manang? Adda kadi manen madi nga imbagana? Imbagana nga ambisiosatayo kano? Saan a dakes ti agambision, no la ketdi saanka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Masdaawak la ngamin a, no apay a kasdiayna. Saanyo lattan nga italtalek. Saanyo a pakpakitaan iti madi. Ti ubing a narespeto, saan a baybay-an ti Apo. Wen, Nanang, tungpalenmi ti bilinyo. Adda kadi pay dagiti dadakkelmo? Addada kano pay. Ngem, saanko nga ammo ti ayanda. Ania? Apay a dimo ammo ti ayanda? Ubbingkami pay kadagiti kakabsatko idi nagsinada. Addan bukodda a pamilia. Ladingitak a, no nasairko ti riknam. Impalagipko ket ngarud. Awan aniamanna. Ubingak pay laeng idi napasamak dayta. Isu a timmangkenen ti pusok. No kasta, adda kakabsatmo? Adda, puro da lallaki. Uppatda. Agmaymaysaak laeng a babai. Naggigiananyo iti pinanawandakayo? Iti sidong ni lolo ken lolami. Ita, puro barumbadon dagiti lallaki a kakabsatko. Magustuak ti panagtrabaho ni Tom. Kanayon a masapa. Nagpartak nga aggunggunay. Rumbeng laeng a, ta masusueldoan ket ngarud. Ngem naiduma kadagiti nagbalin a trabahadorta. Dimo kadi madlaw? Sabagay, nadlawko met ketdi. Naasidegda pay iti tomboy a ni Janet. Isu kano ti nangallukoy ken ni Janet tapno agtuloy met nga agadal. Isu met la gayam a kanayonda nga agkuyog a rummuar. Pasaray no agretirada, agkuyogdan a dua. Agsipud ta maymaysa a pagadalan ti sumsumrekanda a dua. Kasla adda pay ket madlawkon a ken ni Janet. Kasla saan met unayen a lakien ti garawna. Ania? Kasta met ngarud ti nadlawko. Amangan no agayat metten ken ni Tom. Naistoriakon ti kabibiagmi. Agistoriaka met ay ti kabibiag ti pamiliam. Awanen ni tatangko. Ni laengen nanang ti kadkaduami idiay balay. Ulilaka gayamen iti ama. Ay, saanak man nga ulila, ngem binaybay-annakami met ti amami. Marigrigatkami. Isu nga imbilin ni nanang nga ikagumaanmi ti agadal tapno makalung-okami iti biag. Kasta koma met ti inaramid ti inami. Saan koma met a barumbado dagiti kakabsatko a lallaki ita. Ipakitam nga uray pinanawandaka, makaaramidka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanak kenka, Tom. Dakkel ti naitulongmo kaniak. Awan pay met ti naaramidak para kenka. Ti ngay panangallukoymo kaniak nga agadal, dakkelen a tulongmo kaniak. Sika met laeng ti makapasayaat iti masakbayam babaen iti panagsalukag ken anus. Agyamanak, ta simmangbayka iti biagko. Nakargaanyon ti truck, ngem awan pay ti driver. Wen ngarud, boss. Sinapsapami ti nagkarga. Ngem apay nga awan pay? Apay ngay? Ania ngata ti napasamakna? Aguraytayo agingga inton madamdama, boss. Amangan no adda laeng nakataktakanna. Wen gayam, adda kadi pay a maammuam a kayatna ti umay agtrabaho ditoy paktoria? Kayatko nga alaen ni adingko, boss. Ngem, agadal met laeng koma. Kasla kadi met la kenka, nalaing nga agtrabaho? Wen, boss. Naruamkami iti rigat. Manipud awan daydi tatangmi, dakamin ti agtrabtrabaho. Tultulonganmi ni nanang. Ala, inka ngarud ayaban ti kabsatmo, ta agtrabaho met ditoy. Agadal met laeng no kayatna ti agadal. Naimbag man ta immayka pimmasiar, anakko. Nabayag met bassiten a dika nagawid. Maikawakami iti kaawanmo. Mailiwak met kadakayo, nanang. Ngem aganustayo pay tapno makaadalak. Makapanak koma met idiay. Kumusta met nga idiay siudad, Manong? Nasayaat met, adingko. Kayat ni boss nga umay kano met ni Mike idiay, ta agadal met a kas kaniak. Pumanaw met ni Manong Mike? Aganustayo pay, adingko. Agbaliw met laeng ti biagtayo iti masakbayan. Kayatmo kadi met ti mapan idiay siudad, Mike? Ngem urnongem ti dadduma a sueldom, a? Isu ti dadduma nga aramatem inton agadalka iti kolehio. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawat ni Mrs. Cruz ni Tom iti paktoria ti chichirya. Nagam-ammo da Tom ken ti tomboy a ni Janet. Magustuan ni Mr. Cruz ti kinagaget ni Tom. Dinayaw met ni Janet ti kinaanus ken kinasaet ni Tom nga agadal. Inallukoy ngarud ni Tom ni Janet nga agadal met. Nagsinninged dagiti dua. Kanayonda nga agkuyog a mapan iti pagadalan. Kabayatanna, agsapsapul ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti paktoriana. Nagawid ngarud ni Tom tapno awisenna ni Mike a kabsatna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan, Nanang. Mayat ketdi no umay ni Mike tapno makaadal met. Dandani agkolehio. Agurnong iti pagadalna. Kayatmo kadi met ti mapan idiay siudad, Mike? Ngem urnongem ti dadduma a sueldom, a? Isu ti dadduma nga aramatem inton agadalka iti kolehio. Ngem asino ngay ti kaduayo nga agtrabaho idiay garden, Nanang? Didak pagdanagan. Uray saanko nga aduen ti imulak. Dakdakkel met laeng ti masapulanyo no agtrabahokayo a dua iti paktoria. Ad-adu ngata, Nanang? No agtrabahokayo, binulankayo nga agsueldo. Makaurnongkayo. Ngem ti bassit a gardentayo, mabayag satayo agapit. Sabagay. Sige ngarud. Agtrabahoak metten iti pagtrabtrabahuan ni Manong. Ita ta addan kadua ni Janet nga agibunag kadagiti karton. No awan klasem, kumuyogka iti driver no mapan agideliver iti produktotayo. Sursuruem metten ti agmaneho. Agbalinakto a driver ti delivery truck, boss? Dimo kadi kayat? Adun ti agorder iti produktotayo. Isu a kasapulan pay ti maysa a delivery truck. Kayatko a, boss. Sursuruek ngarud ti agmaneho. Patiek a nadaraska laeng a makasursuro, ta nasaetka iti aniaman a banag. Ikagumaak, boss. Saanko a dadaelen dayta a panagtalekyo. Ala ngarud, asideg ti pagideliveran dayta, isu a kumuyogkan. Makasublikayo sakbay ti iseserrekmo iti pagadalan inton malem. Agyamanak unay, boss. Gapu ta mannakaawatkayo. Nasapa pay iti ipapanta idiay pagadalan. Innak pay agpapukis, ta atiddogen ti buokko. Maymayat no umatiddog ti buokmo, ta napimpintaska. Ngem ti kasta a kasla pukis ti lalaki. Ha? Napintas kunam? Saan ketdin. Bay-amon ti agpapukis. Bagaymo ti atiddog a buok. Ngem, manipud pay ubingak, kastoyen ti buokko. Ngem itan ta balasangka, saan kadi a rumbeng a mabaliwan met ti buokmo? Bagayko ngata. Amangan no katawaandak. Apay koma ngay a katawaandaka? Adu ketdi a ti mangarem kenka. Ah? Sige. Padasek man ngarud ti atiddog a buok. Asino ngata dayta nakapalda a nakatallikud? Ah, pay man. Hoy, asinoka a makibibiang iti kinarton dita, ha? Boss, adda kadi sabali nga ipaubrayo? Ha? Sika kadi dayta, Janet? Apay, boss, didak kadi nabigbig? Saan met unay a nabayag diay saanyo a umay ditoy paktoria. Maikawak laeng. Sigud ngamin a kanayonka a nakapuruntong ken nakamaong. Ita, nakapaldaka? Ken Saan payen a pukis ti lalaki ti pukismo? Ho! Napintaska met gayam. Ah? Thank you, boss. Uray dakayo, nagpintaskayo. Ay, siguden a napintasak. Ngem sika, itaka laeng a napintas. Ah? Idi, guapo. Ah, boss. Apay nga agmaymaysaka manen a mapan idiay pagadalanyo? Nagpasiudad da manongko, Auntie. Ania manen ti napananda idiay siudad? Agurnongda kano iti pagadalda, Auntie. Ay, dayta ket tay kunak. Parparigatenyo laeng ti bagiyo. Kabaelanda siguro a, Auntie. No dida kabaelan, di agawidda. Kitaek man no ania ti resulta ti kinaambisyosayo. Saan kano a dakes ti agarapaap. Basta awan kano ti aramid a dakes, Auntie. Ambisyosakayo ketdi a, dayta ti ammok. Uray, ta saankami kano met a dumawdawat kenka, Auntie. Na, nagbastoska metten nga ubing? Ha, ditaka man laengen. Imbag ta nagkitata ditoy dalan. Apay, dimo kadi isursuro diay anakmo iti nasayaat a sursuro? Apay kadi, manang, nasingpet met ti annakko. Malaksid laeng no aglablabes ti kasasaona. Kasasaok itay. Ngem, madi ketdin ti tunada ti saona. Ay, pasensian a, manang. Ala, bay-am, ta kasaokto ti anakko. Rumbeng laeng. Nagtrabaho laeng dagiti kakabsatna idiay siudad. Ngem, kunam met lan asinon. Siakon ti dumawdawat iti dispensar, manang. Kunam no asino nga agsasao? Immub-ubingan. Kasanonto payen inton dumakkel? Amangan no dina pay am-ammon da tao. Ha? Ania kadi ti imbagam ken ni Antim a Dina? Kasuronnaka met. Sorry, nanang. Inulitna ngamin nga imbaga nga ambisiosatayo kano. Ania ngamin ti imbagam, anak? Diak metten nalapdan nga imbaga a saantayo met a dumawdawat kenkuana. Saanmon nga uliten nga ibaga ti kasta kenkuana, anak. Uray ania ti ibagbagana, saanmo a patulan. Mabalin kadi, anak? Wen, nanang. Lumiklikak laengen no agsabatkami. Nasakit ngamin ti panagsasaona. Baybay-am lattan, anakko. Awan met laeng ti maganabmo no sungbatam ti madi nga ibagbagana. Saanen a maulit, nanang. Agpayson sa met tay kunam nga amangan no agayaten ni Janet ken ni Tom. Manipud kanayonda nga agkuyog, dakelen ti nagbaliwan ni Janet. Saanen a tumbo iti tigtignayna. Inarem ngatan ni Tom daydiay a Janet? Dayta ti saanko nga ammo. Basta ti makitkitak, ket napasigda iti tunggal maysa. Makitam man nga agpayso ni ayat. Mapagbaliwna, ultimo tumboy. Dita pay ammo no ni Tom ti makagapu no apay a nagbaliw. Awan met ngamin makitak a malisia no kasdiay nga agkuykuyogda. Ngem, imposible met nga adda pay sabali a makagapu iti panagbalbaliwna. Amangan no adda laeng met makagapu no apay a lalaki ti sigud a tigtignayna. Ngem kinapudnona, talaga a babai ti riknana. Nagpintaskan, Janet. Saan kadi a husto tay kunak a bagbagaymo ti atiddog a buok? Uray sika met, Tom. Nagtarka met. Sapay koma ta agtalinaed ti panaggayyemta, agingga dita makaturpos. Masiguradok nga agtalinaed. Awan pay nagayyemko a kas kenka iti kinasayaat ken kinasingpet. Nalabes sa met dayta a panangpatiray-okmo. Seriosoak iti imbagak, Tom. Kayatmo kadi nga ipasiarka met idiay nanomo a balaymi? No maikariak la ketdi nga ipasiarmo idiay balayyo. Apay koma a saanka a maikari? Awan pay babai nga impasiarko idiay balay, no di laeng siksika. Pudno kadi dayta nga imbagam? Amangan ketdi met no maikamanoak nga ipasiarmo idiay balayyo. Uray damagemto ni nanangko. Sika pay laeng ti babai a padap-awek idiay balay. Adda kadin relasionyo ken ni Manang Janet, Manong? Awan pay, adingko. Saanko a paayan ti tarigagay ni Nanang a makaturposak pay. Madlawko ngamin a nasingedkayon iti tunggal maysa, Manong. Planok pay laeng, adingko. Ngem inton makaturposak, isu ti babai nga arapaapko. Nasingpet met ketdi a, ken nagaget ni Manang Janet. Awan ti makunak kenkuana. Kayatko nga ipasiar idiay balay. No awan klase, agpakadaak ken ni boss. Masiguradok a dinatayo palubosan no aggigiddantayo a tallo nga agpakada. Sigurado dayta, adingko. Maisublatkanto met nga agbakasion inton sumangpetkami. Nakitam kadi ti ibagbagak kenka? Saan kadi a husto, a? Ania ti nakitak a husto a kunam, Manang? Kunam nga agad-adal diay anakmo. Ngem nangisangpet iti babai. Inton madamdama, agsikogto diay babai. Ket ipaaw-awirdanto kenka ti anakda. Gapu kadi ta nangisangpet ket agasawadan? Uray saanda pay nga agasawa, a. Kayatmo a sawen, agbinbinnantayda lattan? A? Awan papananna no di agsikogto diay babai. Adda kadakuada dayta, Manang. Ammoda met ti nasayaat ken saan. Isu ngarud nga iparparupak kenka a saan a mapasamak ti arapaapmo a makaadaldanto. Ania pay ngay no di kasta? Saanak met a nagkurang a nangbagbaga kadakuada. Ket mamatikan nga agpayso ti ibagbagak, a? Ay, kunakto met kenka. Awan pay imbagak a saan a pimmayso. Imbag ta sika met ti simmublat a nagawid, anak. Sika man ti pagdamagak. Pudno kadi ti atap ni Antiyo nga adda relasion da manongmo ken ti babai nga impasiarna ditoy? Awan pay ita, Nanang. Ngem plano ni Manong nga armen, inton makaturposdan iti panagadalda. Dayta ti imbagak ken ni Antiyo. Ngem ipilitna ti atapna. Isu a binaybay-ak. Mamatiak iti imbaga ni manongmo a gayyemna ti babai. Agpadada a nasingpet, Nanang. Kayatda ti makaturpos iti panagadalda. Ania kadi met ti al-alaen ti babai a kurso? Agpadada a mangal-ala iti kinapulis. Ngem ammoyo, Nanang, sigud a tomboy gayam daydiay a babai. Ngem nagbaliw gapu ken ni Manong. Kaawatan nga agayat met ngarud ken ni manongmo no kasta. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw. Dandanikayon makaturpos iti kinapulis. Adda koma mairekomendayo a padayo a nasingpet a trabahador ditoy a sumukatto kadakayo? Adda adingko a balasang, boss. Nalaing met daydiay nga agtrabaho. Sige. No la ket ta kasla kadakayo ken ni Mike a nagaget, kayatko. Wen, boss. Kasla isunto ti kasukatko no makaturposak. Ngem kas kadakami ken ni Mike, agadal koma met laeng. Sige, basta nagaget la ketdi. Diak amin kayat ti sadut. Maipasiguradok, boss. Uray babai daydiay, ta alisto met nga agtrabaho. Kaano ngarud nga umay dayta a kabsatmo? Umadanin ti bakasion ken panagturposmi ken ni Janet, boss. Umayto metten apaman nga agbakasionkami. Ania ti kunam? Mapan met ni Josie idiay siudad? Agturpos ngaminen da Manong, Nanang. Sayang met no sabali ti sumukat nga agtrabaho idiay. Kabaelan ngata ni adingmo ti agtrabaho kabayatan nga agadal? Addakami pay met ken ni Manong a kaduana idiay. No agpuliston ni Manong, di addaak pay laeng met a kaduana, Nanang. Saanmonto ngarud a baybay-an ti adingyo idiay, a? Wen, Nanang. Apay koma a baybay-ak ngay? Ay, sapay koma ta makaturposkayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, Nanang. Siakto metten ti sumaruno. Maragsakanak unay, ta malpas met laengen ni Tom. Maysanton a pulis. Wen, Nanang, masdaawto la ketdi diay saan a mamati nga agad-adal ni Manong. Bay-am latta dagiti tao a kanayon nga awan panagtalekna iti padana a tao. Wen met ketdi a, Nanang. Ti kunada, isuda laeng ti nalaing. Ne, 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 ne. Apay a nakapelleska iti kasta unay? Papanam? Ita ngamin ti panagturpos ti anakko a kas pulis. Innak man met imartsa ti anakko. Ania? Pulis, kunam? Dinak man rabaken, sika? Pudno ti ibagbagak. Aggiddanda nga agturpos iti gayyemna a babai nga impasiarna idi ditoy. Saanna nga asawa daydiay, ta agpadada nga agad-adal. Aggayyemda laeng. Na, pudno kadi ti ibagbagana nga agturpos a pulis ti anakna? Sige, Manang, a. Panawanka pay ditoy dalan. Innak agpagraduar. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot met ni Tom ni Mike idiay paktoria tapno makaurnong iti pagadalna. Kabayatanna, nadlaw met da Mr. ken Mrs. Cruz ti dakkel a nagbaliwan ti kinatomboy ni Janet. Inatapda nga in love daytoy ken ni Tom. Iti maysa nga aldaw nga impasiar ni Tom ni Janet idiay balayda, ad-adda ti pananglais ni Dina iti pamilia ni Tom, ta saan a mamati a nakaturpos ni Tom. Naglabas pay ti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom ken Janet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggiddanda nga agturpos iti gayyemna a babai nga impasiarna idiay balay. Saanna nga asawa daydiay, ta agpadada nga agad-adal. Aggayyemda laeng. Pudno kadi ti ibagbagana nga agturpos a pulis ti anakna? Sige pay, Manang. Panawankan ditoy dalan. Innak agpagraduar. Saanka kadi a mangrabrabak laeng? Ne, apay koma a mangrabakak? Rumbeng kadi nga irabak pay dayta? Sige, ta amangan no maladawak iti pakaangayan ti graduation ti anakko. Sinalbag. Nagpintas ti kawesna. Agpagraduar ngata nga agpayso? Addan anakna a pulis. Ngem, apay ngay nga agmaymaysa? Inta sabten ni Nanang idiay paradaan ti jeep, Manong Mike. Wen, adingko, agkukuyogto a mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado a maragsakan ni Nanang a mangimartsa ken ni Manong. Umuna pay laeng daytoy a balligi ni Nanang. Sumarunotanto met. Mabayag pay kaniak a, Manong. Sika, ket dandanikan ag-enroll iti kolehio. Basta tuladenta ni Manong. Masapul nga agleppastayo amin a kas arapaap ni Nanang para kadatayo. Isu a lalaingek met, Manong. Arapaap ni Nanang, ngem datayo met laeng ti agnumar para iti nasayaat a masakbayantayo. Bagbagayyo met dayta badoyyo, Nanang. Masapul a napintasak met a iti graduation ti kabsatyo. Naragsakak unay ta aggraduaren ti kabsatyo. Uray dakami, Nanang. Naragsaktayo amin. Addan pulis a kapamiliatayo. Ania ngata met ti makuna ni Auntie Dina no maammoanna nga agturpos ni Manong? Nagsabatkami idiay dalan itay. Dinamagna no papanak. Imbagayo kadi nga agturposen ni Manong Tom? Imbagak, ngem kasla saan a mamati. Pinanawak lattan idiay dalan a, ta amangan no maladawak, no awan a dagus ti lugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blowout tayonto kano, ket ayabantayo ni Auntie Dina. Wen, tapno dina atapen nga agbalballog ni manongmo ditoy siudad. Kablaawanka, anakko. Gapu iti kinasaetmo, maysakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti kabarbaro a pulis. Agsaludoak man, Sir Pulis. Oh. Ta nagsaludo nga agpayso. Agyamanak unay kadakayo, a. Agyamantayo iti Apo, ta nasalun-attayo a kanayon. Uray pirmi ti kinapanglawtayo. Uray napanglaw ti tao no la ket nasalun-at, dakkelen a pagyamanan iti Apo. Ayan kadi ni Manang Janet, Manong? Kablaawantayo met, a. Daydiay. Daydiay ti kapamiliana. Madlaw a naragsakta. Dida impagarup a maysan a pulis ni Janet. Ay, imbagana kaniak a no saankayo kano a nakita, saan kano a nagtuloy a nagadal. Inallukoyko ngamin nga agadal met. Ni, adda itan. Umay ditoyen. Kablaawanka, Tom. Ken agyamanak unay kenka. No saanta a nagkita, amangan no awan daytoy a balligik. Bukodmo a balligi dayta, Janet. No saanka a nagsalukag, saanka a nagballigi. Congratulations, Janet. Babaen iti panangallukoymo kaniak, isu a nagtuloyak a nagadal. Awan idi ti planok nga agadal. Ita ta agpadatan a nagturpos, addanto ipudnok kenka. No aniaman dayta nga ipudnom, sidadaanak a dumngeg, basta sika. Agyamanak unay kenka, a. Ket sapay koma, ta saanta nga aginnadayo iti masterkan a trabaho. Maragsakanak ta nakapasaka iti board exam, anakko. Naan-anayen ti kinapulismo. Adda payen pagtrabahuanmi ken ni Janet, nanang. Nairana nga agkasapulanda iti nag-applyanmi. Nasuertekayo ngarud no kasta, anakko. Saanen nga idiay paktoria ti pagtrabahuanyo, Manong. Dakami metten ken ni Josie ti sumukat kadakayo idiay. Lalaingenyo ti agtrabaho idiay, a? Tapno dinakayo ikkaten ni Misis Cruz. Istrikto daydiay. Wen, Manong. Agtrabahoak met iti bigat, agadalak iti malem. Uray para bunagak idi iti karton, nakatulong met kaniak tapno makaturposak. Uray kasano ti kinababa ti trabaho, dumteng ti pannakaital-o babaen iti gaget ken anus. Ag-blowout tayo sakbay a mapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blowout kadi ni Manong ti pinadakkelmo a baboy, Nanang? Talaga nga insangratko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino kadi ti kangrunaan a maawis, Nanang? Adda ken ni manongyo dayta, a. Ngem ti kangrunaan nga awisek ket ni Manang Dina. Ha? Ay. Kunak no saanyon nga awisen, ta kanayonnatayo a tag-ibassiten, Nanang. Awan kano ti pagadalmi ta napanglawtayo. Nalipatam kadin ti bilin a no barsakendaka iti bato ket barsakem met iti tinapay? Uray kasdiay ti aramidna, pakitaantayo latta iti nasayaat. Naglaingen ngay no tinapay ti ibarsakko, Nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsakna. Basta saan a tutupan ti tao a madi ti aramidna. Kasta ti nasayaat a tao, anakko. Nagaget met la kadi dagiti kakabsat ni Tom? Wen, awan ti makunak kadakuada. Masapada met a sumrek iti paktoria. Nayunak sa ti oras a panagtrabahoda iti paktoria. Nayunam kadi met ti sueldoda? Ah, apay koma a nayunak? Ket saan met a nakaadal ti kabsatna no saan a nagtrabaho iti paktoria. Nalipatam sa met a sueldona ti inaramatna a nagadal. Saan a sika ti nangpaadal kenkuana. Nagsueldo kadi no saan a nagtaud iti paktoria ti kuartana? Nagbannoganna ti kuartana a kunam. Saanmo a basta inted. Agurayka man. Apay aya nga isakitmo daydiay a tao? Ibagbagak laeng ti pudno. Ita man pay a nakaumayka ditoy balay, sika, Josie? Umaykayo koma awisen, Auntie. Adda blowout ni Manong Tom. Iparupam kadi kaniak nga adda pulis a kabsatmo? Auntie, napategka ken ni Nanang. Isu a sika kano ti kapatgan nga awisenna. Ngata? Saan kadi a kayatna laeng nga ipasikat kaniak a nakapagturposen ti anakna? Awan met ti kasta nga imbagana, Auntie. Ammok payen. Ngem, adda importante a papanak inton madamdama. Ay, kasta kadi, Auntie? Dumagaskayo. Sakbay a mapankayo iti papananyo. Makitanto no makadagasak. Sige ngarud, Auntie. Umunaakon a. Ket sumarunokayonton. Kasla kayatko ti mapan. Ngem, ay, maunaanak met iti bain. Ay, linaisko ngamin ida. Ay, umapalak sa met nga addan napaggraduarna nga anakna. Idinto ta siak ket awan. Apay a saanmo a kadua ni Antim, anak? Adda kano importante a papananna, Nanang. Unay la ketdin ni Manang Dina. Ania ngay ti importante a papananna? Apay ngamin a kasla napudot ti dara ni Auntie Dina kadatayo? Saanko nga ammo, anakko. Ngem awan met ti madi nga ar-aramidentayo kenkuana. Dayta ngarud ti pakasdaawak, Nanang. Dumtengto ti panawen a mayat ti pannakilangenna no kanayon a nasayaat ti ipakitatayo kenkuana. Ngata, Nanang? Dayta ti maawatak kenkuana, anak. Awan ti anakna a nakaturpos. Idinto ta nalawlawa ti sanikuada ngem datayo. Ania ngay koma ti pakainaigam idiay, Nanang? Dina siguro maaklon, ngamin, marigrigattayo ngem isuda. Napanen ni Manong idiay siudad, ta mangrugin nga agtrabaho kas pulis. Inkami metten ken ni Josie idiay siudad, Nanang. Sige, anakko. Lalaingenyo, tapno makaadalkayo met a kas ken ni Manongyo. Wen, Nanang, uray sangkaibagada a napanglawtayo, ikagumaanmi ti agadal. Uray awan sanikuatayo, anakko. Gaget laeng ti puonantayo. Kalpasan ti sumagmamano a tawen, maysaakto metten a maestro. Dayta ti ikarkararagko, anak. Ti makalpaskayo amin. Ulitek, Nanang. Ikagumaanmi a tun-oyen ti arapaaptayo. Ania kadi met ti kayat ti adim a kurso, anak? Damagenyonto kenkuana, Nanang. Saan pay kano ngamin a nakapagdesision idi dinamagko. Nakastrek kadin ni manongmo kas pulis? Wen, boss. Duada ken ni Manang Janet. Maragsakanak para kadagidiay a dua. Masiguradok nga addanto naun-uneg pay a relasionda. Nalabit, sir. Pudno kadi a tomboy ni Manang Janet idi, boss? Pudno dayta. Ngem nabileg ni ayat, ta mapaluknengna ti natangken a puso. Kasta ti napasamak ken ni Janet. Diyo kuna a natangken ti puso ni Manang Janet, sir. Kasla kastan a, ta lakian ket ngarud idi. Mamatiak a dakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. No maminsan, depende dayta iti agayat. Adda tomboy nga agayat iti padana a babai, uray saan koma a rumbeng. Adda met lalaki nga agayat iti bakla, saan kadi, boss? Ngem adda met dadduma a lalaki nga agayat iti bakla gapu iti material a banag wenno gapu iti kuarta. Kasta met ti nangngegko. Pudno ngata. Nadlawko a surut-surotennaka ti maysa a tumbo idiay pagadalana. Iti kaanoman, saanak a pailaw-an iti maysa a tomboy, Manong. Rumbeng laeng, adingko. Sa maysa, ubingka pay. Makauray ni ayat. Wen, Manong, saan a bale, ta awan pay met imbaga diay tomboy kaniak. No adda man ibagana kenka a saan a rumbeng, liklikamon. Ay, wen gayam. Nakapagdesisionka kadin no anianto a kurso ti alaem? Wen, Manong, kayatko ti agbalin a nurse. Ay, kunak no kasla kaniak a mannursuro. Addanto ngarud nurse a kabsatko. Sapay koma, Manong. Agbatika ditoy opisina, ta adda kano surotenmi a managdakdakes. Ania kadi ti kaso ti managdakdakes? Adda kanon hinoldapda a bus. Immawag ti driver ditoy presinto, apaman a nakaruar dagiti holdaper. Nagturonganda kano? Nakaluganda iti getaway car. Ngem naala ti driver ti plate number-na. Sige, agan-annadkayo, a. Managdakdakes ti kalabanyo. Ikararagmo nga awan dakes a mapasamak kadakami nga agkakadua. Wen, Tom. Ket mapankayo kadin? Wen. Inyawagko kadagiti dadduma a presinto, ta kitaenda amin nga aglabas a lugan. Apay ngata kellaat a nagtibbayo ti barungkongko? Ania kadi ti kayat a sawen daytoy? Awan met ti sakitko iti puso. Adda kadi kayat a sawen daytoy? Hello? Asino kadi daytoy? Kumusta ti napananyo? Ha? Addakayo dita ospital? Ania ti napasamak? Ania? Napaltogan ni Tom, kunam? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal a narikna ni Dina, ngem dina impadlaw idi imbaga ti kabsatna nga agturposen iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilia da Tom gapu iti balligida. Nag-blowout-da ngarud. Inawisda ni Dina, ngem nagpambar ket saan a dimmar-ay. Iti maysa nga aldaw, nagresponde da Tom gapu ta adda ti nang-hold up iti maysa a bus. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Hello? Asino kadi daytoy? Kumusta ti napananyo? Ha? Addakayo dita ospital? Ania ti napasamak? Ania? Napaltogan ni Tom, kunam? Saan! Masapul nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapankami iti ospital no malpas ti trabahok. Diosko, sapay koma ta awan dakes a mapasamak ken ni Tom. Ilisim koma, Apo, iti aniaman a pagpeggatanna. Dimo koma baybay-an ti lalaki a nangted ragsak iti biagko. Hello, Manang. Sika kadi daytoy, Manang Janet? Wen, Josie. Mapantayo idiay ospital apaman a malpas ti opisina. Diak makapanaw ita, ta siak laeng ti adda ditoy presinto. Apay kadi, Manang? Ania kadi ti napasamak? Napaltogan kano ni manongyo. Ania? Apay a napaltogan? Asino ti nangpaltog? Napanda nagresponde iti maysa a bus a na-hold up. Ammo, diak pay nakita. Inyawagda laeng kaniak nga impanda idiay ospital. Sige, ta ibagak ken ni Manong Mike, ta agpakadakami ken ni boss, ta umaykami. Manong Mike, inta kano idiay ospital. Ha? Apay, ania ti aramidentayo idiay ospital? Impanda kano idiay ni Manong Tom. Napaltogan. Ha? Napaltogan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kaniak. Adda kano hold-upper a kinamatda. Sus, delikado ngarud no kasta. Inta agpakada ken ni boss ta mapanta idiay ospital. Kasano ngata ni Manong? Ania kano nga ospital ti nangipananda kenkuana? Ay, diak metten dinamag ta natarantaak. Awagak ni Manang Janet ta damagek. Oh, apay a nagkuyogkayo nga immay ditoy? Saan kadi a rumbeng nga addakayo iti ayan ti trabahoyo? Agpakadakami koma, boss. Mapankami idiay ospital. Apay koma a mapankayo idiay ospital ket nagsalun-atkayo met? Intarayda ni Manong Tom idiay ospital. Napaltogan kano. Doktor ken nurse kayo kadi? Ta dakayo ti kasapulanda idiay. Mapankayonto a inton malpas ti trabahoyo. Madanagankami ngaminen, boss. Kayatmi a makita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse ken doktor ti kasapulanna, saan ket a dakayo. Inkayo ketdin iti trabahoyo. Mapankayonto no malpas ti oras ti trabaho. Nakitak a naggapu dagiti agkabsat ditoy. Apay a kasla agparparikutda? Agpakpakadada ketdin, ket saan pay met nga oras ti panagaawid. Ha! Naglalaingandan ngay. Apay nga agpakpakadada? Napaltogan kano ni Tom. Adda idiay ospital. Ania? Apay a napaltogan? Diak ammo a. Saankon a dinamag. Imbaonko latta ida a mapan agtrabaho. Ay, awan la ket konsiderasionmon. Pinalubosam koma ida a. Saan met nga isuda ti mangtaming, ta ti met doktor. Bimmato a talagan ti pusom. Kasano no adda dakes a mapasamak ken ni Tom? Saandan a makasarita piman diay tao. Palubosankayo a masapa ita a rummuar. Inkayon idiay ospital, Josie. Padamagandakto no kasanon ni Tom. Agyamankami unay, boss. Innak ibaga ken ni Manong Mike, ta mapankamin idiay ospital. Sige, ket sapay la koma, ta awan dakes a napasamak ken ni manongyo. Agyamanak manen, boss. Madanagankami unay ken ni Manong Tom. Ala, inkan ayaban ni Mike ta mapankayon. Sige ngarud, dumagaskami pay iti ayan ni Manang Janet, boss. Ala, inkayon. Nasapakayo met nga immay. Nasapa kadi ti panagawidyo? Itaykami pay koma, ngem dinakam pinalubosan ni Madam. Imbag ketdi a ta adda ni Sir, ket pinalubosannakami, Manang. Talaga a mannakaawat ni Sir, ngem ni Madam, saan. Kuripot pay ni Madam. Intayo kadin diay ospital, Manang? Sige, ta agpakadaak pay iti kaduami nga adda ditoy presinto. Ibagak a mapanko kitaen ti kaduami idiay ospital. Palubosandaka kadi, Manang? Masiguradok a, ta kaduami met ti innak kitaen. Saanak met nga agawid. Ala ngaruden, urayendakan, Manang. Kabagis, apay a kasla madanagan ken agdardaraska a magna? Kua ngamin, Manang. Adda kano idiay ospital ni Tom. Isu ti inyawag dagiti ubbing. Adda kadi cellphone-mon, kabagis? Ti ammok ket awan cellphone-yo. Adda met inted dagiti kakaannakam a cellphone-ko. Agmaymaysaak ngamin idiay balaymi. Isu a kanayondak nga i-video call. Ay, kasta kadi. Ay, ammom ngaruden nga aramaten ti cellphone? Ay, wen a, Manang. Nalaka laeng met a suroen. Sige, ta mapanak pay. Ania ngata ti sakit ni Tom? Ay, adda pay gayamen cellphone-na. Dina ammo idi nga aramaten ti cellphone. Ay, agbaliw sa ketdin ti biag ti kabagisko. Saanko nga ipadlaw nga adda apalko kenkuana. Imbaga ti adda ditoy information nga addan iti ward ni Tom. Ala, mapantayon idiay. Kunak la ketdi no idiay ICU ti ayanna. Ngem naimbag ta saan, ket idiay ward. Uray siak ngarud, kunak la ketdin no grabe. Linukonak ti kaduami a pulis. Kunana a delikado kano. Pinagdanagnatayo dayta a pulis, a. Inton kuan madanogko daydiay a pulis, nalaka la koma ti dumanog. Danogem ti lalaki a pulis, manang? No mabalin la koma. O sige, intayon iti ayanna. Imbag man ta nakaumaykayo a tallo, ket oras pay ti trabaho. Kunak la ketdin no pudno ti imbaga ti kaduata a grabeka kano. Patpatiem met daydiay a sidro. Langsot daydiay. Dita met sakam ti ayan ti benda, Manong. Isu ti pinaltogan ti awanan bain. Ngem napaltogak met ti tianna. Adda dita ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man, ta saan a sika ti adda dita ICU, Manong. Nakigtotak idi nakitak nga adda pulis idiay. Kunak no sika ti bambantayanda iti ICU. Danagyo la ketdin aya. Adayo pay iti bituka ti tamak. Isu nga awan pagdanaganyo. Kunak la ketdin no grabe ti napasamak kenka, anakko. Unaykayo la ketdin aya. Pirmi ti danagyo. Asino koma ngay ti saan nga agdanag? Sao laeng a napaltogankan ket makapadanagen. Tapno manayonan ti pamiliatayo, kayatyo kadi a mangasawaakon, nanang? Apay koma a siak ti damagem ngay? Saan met a siak ti makiasawa. Damagek laeng a, no palubosandak. Apay koma ngay nga iparitko ti pagragsakam? Adda metten trabahom. Asino kadi ti babai, anak? Armek pay laeng, nanang. Saanko pay ngamin nga inarem. Mangasawaak kunam ngem awan pay met gayam inaremmo. Masiguradom kadi a kayatnaka ti babai nga armem? Kumusta ti kabsatyo? Saan met gayam a grabe, boss. Saka ti natamaan, ngem lasag laeng. Awan ti natamaan a tulang. Nasayaat met, ta saan a grabe ti pannakapaltog ti kabsatyo. Awan gayam, agayan-ayatda kadin ken ni Janet? Saan sa pay met, boss. Ngem saanmi nga ammo no limed ketdi ti relasionda. Apay koma nga ilimedda? Awan met ti tumubngar no kas pangarigan. Awan met ti ammok, boss. Diak laeng ammo a ti kabagian ni Manang Janet. Ti ammok ket addan relasionda idi, ta nasingedda iti tunggal maysa. Ni Tom ti namagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayentayo ti sumaruno a kabanata, boss! Mabalinmo kanon ti agawid, kuna ti doktor. Kasta kadi, nanang? Agyanak pay laeng idiay balay iti sumagmamano nga aldaw. Wen a, tapno aginanaka pay. Agpaimbagka a nalaing. Saan met a delikado daytoy sugatko, nanang. Mabiit a maimbagan daytoy. Masapul a tanggadem dayta, anakko. Agsublika laeng iti trabahom no naimbagankan. Matungpal ti bilin ti reyna, nanang. Nasayaat met, tapno daraska a maimbagan, pulis a pinaltogan ti managdakdakes. Ay, sapay koma, ta saan a matay ti napaltogak. Nanang, kayatko a mabalud laeng, saan a matay. Maimbagan siguro, anak. Ta uray kasano ti kinadakes ti maysa a tao, ikkan iti gundaway nga agbalbaliw. Wen, nanang. Napilitanak laeng a nangpaltog kenkuana, ta pinaltogannak. Ngem saan nga iti ulo ti pinaltogak. Diay namnamaek a saanna nga ipatay. Apayen, adda met saklaymo a magmagna ditoy dalan? Nadisgrasia, anti. Nagrespondekami iti maysa a bus a na-hold up. Inabaknaka ti hold-upper? Sika ti napaltogan? Kasta kadi? Napaltogak ti hold-upper, anti. Adda iti ospital, ngem bambantayan dagiti pulis. Amangan no mapan ilibas dagiti kakaduana. Ay, Pagmadianna ti kasta a trabahom, ay, maymayat laengen ti mannalon, ta awan pagdandanagan. Ngem kasapulantayo met dagiti pulis, Anti. Adda mangtiliw no adda managdakdakes. Ay, diak la ketdi kayat a pagbalinen a pulis dagiti annakko. Ay, amangan no saan laeng a saka ti mapaltogan. No ulo ngay, di pay ket maunnat. No kasta amin a kapanunotan ti tao, kasanon no umadu dagiti managdakdakes, ta awan mangtiliw kadakuada, Anti? Amangan no pati dakayo ket ulien ti agtatakaw. Naimbagan kadin ta sakam, ta immaykan ditoy presinto? Medyo mayaten, ngem adda sabali a nasakitko. Ti iliwko kenka. Diak madaeran. Dinak man rabaken, ta amangan no mamatiak kenka. Rumbeng a mamatika, ta dayta ti pudno. Ala, mamatiakon no dayta ti kunam. Ngem, talaga kadi a mayaten dayta sakam? Naan-anay ti panagimbagna, no la ket sungbatannakon. Ah? Ania kadi ti kayatmo nga isungbatko kenka? Agunka metten a, Janet. Napudno unay ti panagayatko kenka. Ammom met a nasudi ti panagayatko kenka. Tom, ikkannak koma pay iti panawen a mangtingiting iti riknak. Dinak koma metten parigaten, Janet. Please. Sinungbatan ngata ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masiguradok a sungbatanna. Ta naragsakda met nga agkadkadua ken ni Manong. Ken nagsangit pay idi napaltogan ni Manong. Sabagay. Masiguradok nga agkatunusanda, ta agpadada met a nasingpet. Nabayagdan nga aggayyem. Ammodan ti kababalin ti tunggal maysa. Masiguradok nga agkatuloyandanto. Ket mapadasantanto ti agabay, ading. Sika met, Manong. Abay a dagus. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nabayagdan nga aggayyem. Ammodan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga agkatuloyanda a dua. Mapadasantanto ti ag-abay. Sika met, Manong, abay a dagus. Dida pay nagtulagan ti kasar a. Dimo kadi kayat? Mapadasak ti ag-abay. Ta diak pay nagab-abay ket. Sabagay, damo ta ti agabay no kas bilang. Iti pay kabsatta. Masiguradok a mayatto ti bangonenda a pamilia. Ta nasayaat met ti trabahoda a dua. Nalidayka met, kabagis. Adda kadi parikut? Ay, awan parikutko. Siak pay. Nakitak ngamin a nalidayka a nakatugaw dita nga agmaymaysa. Isu nga inasitganka, manang. Ay, adda laeng nalagipko. Isu a kunam a nalidayak. Awan met ti rumbeng a paglidayak? Ay, wen met ketdi a. Adda met mabalinmo iti biag. Magatangmo met amin a kayatmo, ken nalawa ti sanikuam. Ay, pudno met. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagak wenno paglidayak. Panawanka pay ngarud, Manang. Adda pay papanak. Awan kabbalayko nga anakko. Addan bukodda a balay. Adayodan kaniak. Naimbag pay ken ni kabagisko. Ta iti laeng asideg ti nagbalayan da Tom ken ti asawana a ni Janet. Nakapagturpos met amin nga annak ni kabagis. Pulis, maestro, ken nurse. Ay, saan gayam a lapped ti kinapanglaw tapno makaadal ti tao. Ay, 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 ania daydiay? Ay, adda met nagkarintong idiay kusina. Innak man kitaen. Ha? Apay a nakalukat ti tawa? Ay, addan sa met nakastrek. Ay, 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 tulongandak! Nanang, nangngegyo kadi daydiay? Nin sa met manang daydiay, agpapaarayat met. Darasem, Janet. Alaem ti paltogmo. Umawagka iti kaduata, ta mapanta dita balay ni Auntie. Agannadka nga umasideg. Agarudokka, tapno didaka madlaw. Siak met idiay bangir. Agannadka met, Janet. Iti kasuppokan met ti panglikawam. Sabatem dagiti kakadua nga umay agresponde. Awan sabali a pagnaan dagiti managdakdakes no saan nga iti dua a dalan nga agturong ditoy. Iyawagmo a ti maysa a grupo ket iti makannawan a dalan ti pagyananda. Ti met maysa a grupo ket iti makannigid. No aglibas man dagiti managdakdakes, dida pagarupen nga adda pulis iti madalananda. Ala, inta ngaruden, ket agan-annadka. Auntie, nakarakadka? Mabiit laeng, ukarkarangka. Adda ita. Ania ti napasamak, Auntie? Ay, adda nanguli ditoy balay, Barok. Ania? Dara-dara ti sakayo. Masapul nga ipandakayo idiay ospital. Matayak kadin, Barok. Pinaltogan ti managdakdakes ti sakak. Ngem saan met a naguni ti paltogda. Naka-silencer siguro, Auntie. Ipandakayo pay idiay ospital, Auntie. Ayabantayo ni Nanang tapno adda kaduayo idiay ospital, ta ag-duty kami ken ni Janet. Napanan ngatan dagiti managdakdakes. Nabigbigyo kadi ida, Auntie? Nakamaskarada amin, Barok. Uppatda, tumboy sa met ti maysa. Madlaw iti panagsasaona. Dika agdanag. Ta addan da Janet ken dadduma a pulis idiay dalan. Ay, kasta kadi, Barok. Ay, imbag man. Nangngegmi ti panagpaarayatyo. Isu nga immaykami a dagus. Imbag man, Barok. Idi nagpaarayatak, pinaltogan ti maysa ti sakak. Binusalan ti maysa ti ngiwatko sanak inraked. Diay dadduma ket dinadaelda ti aparador. Innalada ti alahasko. Ay na, agyamanak kenka, Barok. Pagrebbenganmi dayta, Auntie, ti mangsalwad iti seguridad ti umili. Nanang, agpelleskayo. Ipantayo ni Auntie idiay ospital. Pinaltogan ti agtatakaw. Diosko, ania ti pinaltoganda kenkuana? Sakana, Nanang. Ala, darasenyo. Wen, anakko. Ti cellphone mo, anak. Agriring. Mabiit laeng, sungbatak. Hello, Janet. Kumusta dita ayanyon? Pinaltoganda ti saka ni Auntie Dina. Ania? Natiliwmin dagiti awanan bain. Inluganmi idan iti police mobile. Urayendakami, ta ilugantayo ni Auntie Dina. Pinaltoganda ti sakana. Napaltogan ni Auntie Dina? Wen. Ania kadi pay ti innala dagiti managdakdakes idiay balaymo, Manang? Ay na, dagiti alahasko. Imbag a, ta idi kinapkap dagiti pulis, Naalada met laeng dagiti alahasko. Imbag a ta nangngegmi ti panagpaarayatmo. Nagunay met a dagus da Tom ken Janet. Inyawagda kadagiti kakaduada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis no adda kastoy a pasamak. Wen a, Manang. Isu a saantayo a tagibassiten dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No dida inyawag kadagiti kakaduada, ay, diak la ammon, amangan no saan a nabawi dagiti alahasko. Innalada la ngaruden ti alahasmo. Pinaltogandaka pay. Nagdakes ket dagitan. Wen ngarud. Ngem ita, nakaposasdan. Didan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat ditoy paktoria. Nagaget ken nasisingpetda. Dagiti kabarbaro a trabahador ket adda sadsadutda. Dida maartapan iti kas kadagidiay nga agkakabsat. Napudnoda nga agtrabaho. Ngem idi nakaturposda, pimmanawda metten ditoy paktoria. Agsipud ta nangatngato ti sueldoda iti trabahoda ita. Inaramatda laeng ti paktoria. Kasano a kunam nga inaramatda ti paktoria? Nagtrabahoda iti husto. Inaramatda ti sueldoda tapno makaadalda. Ngem no awan toy paktoria, dida koma met nakaadal. Saan met a nagprogreso toy paktoria no saan a gapu iti kinagaget ken kinaanusda nga agtrabaho. Isu a patastayo laeng. Nadangran met gayam ti tulang ti sakam. Maopera kano, ta ikkatenda ti naderder a tulang. Sukatanda kano iti landok sada simintoen. Nagdawel dagidiay a managdakdakes. Ay, malungsotda koma iti pagbaludan. Ay, naimbag a ta saan a dayta ulom ti pinaltoganda. Wen ngarud, idi pinaltoganda ti sakak, diak nagkutkuti tapno didak manen paltogan. Nangpidot ti maysa iti lupot, ket inreppetda iti ngiwatko. Ay, unayen dagidiay a managdakdakes. Kasanon no nairana nga awan da Tom ken Janet? Ay, daytan ti diak ammo. Amangan no anian ti napasamak kaniak. Ay, pagmadian ti agmaymaysa iti balay, Manang. Isu a kinaykayat da Tom ken Janet nga idiay asidegko ti nagbalayanda. Ibagakto man met kadagiti annakko, ta adda koma met agyan idiay balay. Nabayag gayam a birbiroken dagiti pulis dagidiay aggrupo. Adu kanon ti babbalay nga inulida. Wen gayam, da Manong Tom ken Manang Janet ti nangidaulo iti pannakatiliwda. Ay, nagpullo met laengen dagiti awanan bain. Nailanad payen iti pagiwarnak. Addanto pammadayaw a maipaay kadagiti nangtiliw nga indauluan da Manong ken Manang. Rumbeng laeng. Ay, isu a dakkel a yamanko kada Tom ken Janet. Immarayatda a dagus idi nagpaarayatak. Dika agdanag, Auntie. Awagakto da kasinsin, ta umayda. Didakay panawan. Adda koma kabbalayyo nga anakyo, a? Ay, kasta koma ngarud, balasangko. Ngem pimmanawda met ngamin. Kumusta ni Auntie, Nanang? Di pay kadi mabalin nga agawid? Dandanin agawid, anak. Pinabantayak pay ken ni Jose ta umayak mangala iti pagsukatak. Diak met masarungkaran idiay ospital, ta bisiak met idiay pagadalan. Mapanmonton sarungkaran idiay balayda, a. Dandani metten agawid. Agsublinto no follow-up check-up na. Kaduaakto manen. Wen met ketdi a, Nanang. Diak met ngamin mabalin ti lumangan idiay pagadalan. Saan a bali, a, ta siak met ti mangbambantay kenkuana. Ni met Josie ti mangas-asikaso kenkuana idiay ospital. Awan kadi pay immay kadagiti kakasinsinmi, Nanang? Dida kadi umay pasiaren ni Auntie? Dayta ngarud ti pagladladingitan ni Antiyo. Adda immawag, ket dida kano pay makaumay, ta dida mapanawan ti negosioda. Immaykami tapno iyawiddaka idiay balayyo. Ita koma ti pannagawidyo. Agyamanak unay kadakayo. Imbagkayo pay, ta sidadaankayo a mangtulong kaniak. Dayta ti rumbeng iti agkakaarruba ken agkakabagian, Anti. Uray kasano ti rigat, no agtitinnulong ken agsisinnarangay, saan a marikna ti rigat. Nakaamirisak itan. Idi, adda panangumsik kadakayo, gapu ta napanglaw ti nakaikamangan ni nanangyo. Gapu kadi iti kinapanglawmi, isu nga adayo ti riknayo kadakami, Anti. Pakawanendak koma, barok. Saanko a nakita ti kinadalus ti pusoyo, ta ti kinarigatyo ti makitkitak. Awan ti gurami kadakayo, Anti. Diay ibagbagayo idi, isu ti nagbalin a karit tapno ikagumaanmi ti makalung-aw. Ket dayta ti makagapu no apay a nagballigikayo iti biag ken gapu iti kinaanusyo. Gaget ken anus laeng ti puonanmi, Anti. Uray napanglawkami. Addatan ditoy balaymo, Manang. Innak pay bassit dita balay, a. Umayakto manen apaman a malpasko ti trabahok. Ay, adingko, ita laeng a naamirisko dagiti nagbiddutak iti kallabes. Ay, pakawanennak koma. Lipatemon ti amin, Manang. Mangabaruanantayon. Dayawek ti kinasingpet dagiti annakmo. Nagasgasatka ngem siak. Pagkunaam met, Manang, nanglawa ti sanikkuam. Idinto a dakami ket bassit laeng. Ngem ti gamengmo ket ti kinasayaat dagiti annakmo. Uray siak, nairanod met iti kinasingpetda. Dayta ti pudno a gameng. Ay, nakaumayka met, balasangko. Adda kadi napateg nga ibagam? Umayka awisen, Auntie. Blowout ita da Manong Tom. Naital-oda iti ranggoda gapu iti kinapudnoda nga agserbi iti pagilian. Ay, sige, umayak, a. Ay, alaek ti dakkel a kaldingko, ta inayontayo iti pamasidatayo. Kaldingyo? Wen, a, balasangko. Ay, sagutak met ida, ta naital-o gayam ti ranggoda. Ay, na, ay, talaga a maipannakkel ti tao nga uray no napanglaw, no la ketdi ta napudno ken nasayaat a tao. Atiwenna tay baknang a suitik ken sadut. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Good morning, Mare. Pautangannak man dita iti daing ken mantika. Good morning, kunam, ngem umutang met gayam ti gagaram. Kasano pay a good morning dayta ngay? Kablaawanka pay met, a. Sakbay nga ibagak ti gagarak, Mare. Ay, awan pay buina, manok. Utang ketdin ti ibagbagam. Amangan no agmalmalem nga utang ti ibaga dagiti umay ditoy, imbes a gumatangda. Ali metten a, Mare. Saanak met a natiwed nga agbayad. Awan ngarud buina, manok. Malas kano ti utang. Ta kaluklukatko pay daytoy tersinak. Ay, bigbigat utang. Ania ngarud no dimo kayat ti agpautang? Innak man laengen. Inka latta. Apayen, Mare? Ania ti napukawmo? Apay a kasta ti itsuram? Mapanak koma umutang ken ni Mare Kuanang iti pagarmusaranmi, ngem dinak met pinautangan, Mare. Ay, kasta kadi, Mare. Ania ngarud ngay no dina kayat ti agpautang? Kapilitan a mapanak idiay bangkag. Innak kitaen no adda mabalinko nga alaen idiay nga ilutok a sidaenmi ken ni Badongko. Wen, Mare. No adda la ketdi mairemediom, anusamon, ngem ti umadu ti utangmo. Ala ngarud, Mare, panawanka pay. Mapanak idiay bangkag. Sige, Mare Tuyang. Nasabatko met ni Mare Tuyang. Nasakit ti nakemna, ta saanmo kano a pinautangan. Kasano, kanayon nga umay umutang, di met ngarud agagawa, tapno adda met pangiremedioanna iti komporme dita. Wen nga agpayso. Ni laeng met Pari Badong ti mapmapan no dadduma idiay bangkagda. Saan a kanayon a mapan. Isu nga inikkak iti leksion tapno agagawa met a, Mare. No awan sidaenda, ditoy latta ti pangnamnamaanda. Utang met ngarud. Uray a no saan a mabayag nga agbayad. Dayta ngarud, mabayag nga agbayad, Mare. Ti adda nakemna a nakautang, uray saanmo a singiren, agbayad koma a. Wen a, Mare. Pudno dayta nga imbagam. Saan a gapu ta kayatko nga imutan, ngem kayatko ket agagawada koma. Tulonganta man nga agpayso tapno mapanunotna ti umagawa. Nakalagipka met nga immay ditoy bangkag. Agkitaak man iti mabalin a dengdengen ditoy. Napanak idiay ayan ni Baak ta innak koma umutang iti daing ken mantika. Ngem dina kayat ti agpautang. Kasano ket nagatiddog sa met ti listaam idiay? Kaanoka ngay a makabayad? Nauma siguron a nga agpapautang. Pangalaak ngata aya iti kuarta tapno saanak nga umut-utang. Gaget ken anus laeng tapno maaddaanka iti kuarta. Ania ngata aya met ti mabalinko a pagkuartaan? Awan met mabalinko nga ilako. Adda uggot ti kabatiti ditoy. Isun ti alaem nga iluto. Anusanta ti bulbulong ti ruot a sidaen. No kayatmo ti maaddaan iti kuarta, Mare, inka aglako. Ah, aglako? Ania ngay ti ilakok, Mare? Uray manok la koma ket awan met manokmi. Nangngegmo kadin tay kunada a no tagaawayka ket uray manok ket awananka, kaawatan a kinasadut dayta. Kasta met ti kunada. Adda met idi manokmi, ngem naibus ta sindamin. Ay, no kayatmo, Mare, pautanganka iti bassit a gatad. Ngem ikarem a saanmo a gastuen. Kuarta pay met ngarud no saan a magasto, Mare. Kayatko a sawen, pagpuonam. Isingasingko nga igatangmo iti mabalinmo a lutuen. Inka isursor iti kabalbalayan. Adda la ketdi gumatang. Ay, mayat ngata dayta a napanunotmo, Mare. Kasano a maammuam no saanmo a padasen? Papanam, saan kadi nga awan pulos kuartata? Adda impautang kaniak ni Mari Banang. Insingasingna nga igatangko iti mabalinko a lutuen. Kalpasanna, innak ilako iti kabalbalayan. Mayat ngata dayta nga insingasingna. Kasano no awan ti gumatang? Dayta met ti kunak kenkuana, ngem kunana met a padasen tapno maammuan no balligi wenno saan. Ket ania ngay ngarud ti gatangem? Ania ngata ti mayat? Lumi wenno tambo-tambong? Ay, padasem man ti tambo-tambong. Ngem maymayat no adu ti niyogna tapno naim-imas. Mangalaak metten iti paper cup. Tay medio dadakkel tapno maayatan ti gumatang. Nagudongka kadi, Nanang? Wen, Kuarog, adda mapanko gatangen idiay ili. Inton agawidak, aglutoak iti tambo-tambong ta aglakoak. Ha? Aglutoka iti tambo-tambong? Wen, umayakto aglako ditoy paradaan ti tricycle iti tambo-tambong. Uy, nabayag a diak nakaraman iti tambo-tambong. Umaykanto ngarud aglako ditoy paradaan, a. Wen a, Kuarog, bareng agsuerte met ti insingasing ni Mari Banang a negosiok. Idi pay koma a napanunotyo dayta a pagsapulan. Wen ngarud, barok, diak met napampanunot. Rimmuar met ni Mari Tuyang. Kunana nga awan kuartana, ngem apay ngarud a nagudong? Ay, pinautangak iti pagpuonanna. Pagpuonan? Ania koma ti ilakona? Ta pagpuonan a kunam met. Insingasingko nga agluto iti kayatna nga iluto. Ta mapanna isursor iti kabalbalayan, ngem ti mapan umut-utang. Mayat met dayta a pagsapulan, Mare. Agluto, sana mapan isursor, ta awan ket ngarud puestona pay a panganan ti gumatang, Mare. Wen a, imbag ti kasdiay, ngem ti agmalmalem nga awan ar-aramidenna. Wen a, Mare. Into ket no madanon ti panagluluto, mapan iti tiangge. Ta di ket mapan umut-utang iti sidaenda. Idi imbagam kaniak a kayatmo nga ikkan iti leksion tapno agnakem, napanunotko a pautangan iti pagpuonanna. Bareng ammona ti ar-aramidenna tapno mapadakkelna ti impautangko. Ay, nadagsen met gayam ti naluto a tambo-tambong. Ay, anusak a bitbiten ti dakkel a kaserola. Alaek metten ti paper cup ta innak agisursor. Unaek idiay paradaan ti tricycle. Ay, innakon. Innakon. Apaman a makabatogak iti kabalbalayan, ipukkawko ti lakok tapno ammoda. Ania ngata ti napasamak ken ni Mari Tuyang? Magmagna met a nakabitbit iti kaserola itay. Amangan no rinugiannan ti naglako iti bilo-bilo. Bilo-bilo? Ay, kayatko dayta. Ay, ammok koma ta napanak gimmatang. Amangan no napan idiay paradaan ti tricycle, ta adu dagiti driver idiay. No aggatang dagidiay, sigurado a makalako ni Mari Tuyang. Nasaysayaat ti kasdiay, ngem ti makimarmarites iti awan kaes-eskanna a banag. Isu ngarud a pinautangak iti pagpuonanna tapno makatulong met kenkuana. Mayat ta napanunotmo, Banang. Kasta a ti kapitana. Sisasagana a tumulong. Naimas ti immainlako ni Nana Tuyang a tambo-tambong iti paradaan, Angkay. Inlakamanna koma a. Kayatko ti kasdiay. Saanko met nga ammo a kayatmo ti tambo-tambong. Aglakonto pay ngata? Wen kano, Angkay. Ay, kayatko dayta. Ay sus, ay tambo-tambong kunam man. Kaanonto ngata nga umay aglako? Bay-am, ta ibagakto nga umay aglako idiay barangay hall, no umayto manen aglako idiay paradaan, Angkay. Idi nakitak a nakabitbit iti kaserola, kunak no anian ti ar-aramidenna, ta apay nga isursursorna ti kaserola. Nalakom kadi met laeng ti inlutom a tambo-tambong? Hay, wen, Badong. Ay na, mayat gayam ti insingasing ni Mari Banang. No mapanak iti maysa a balay, no lima ti bumalay, gumatangda iti lima a baso. Ay na, nagmayatay. Adda met la naganansiam iti impautang ni Mari Banang kenka? Ay wen, dandani nadoble ti puonak. Aglakoak pay, tapno maisublikon ti impautangna. Wen a, tapno saan a madidigra nga agpautang. Ita, saanakon a mapan umut-utang iti kumkumporme dita, ta adda met pagsapulak. Nagsayaat met ni Mari Banang ta nakapanunot iti insingasingna kenka. Ita, addan makuna a trabahom. Agluto ken aglako. Inton mapanko isubli ti kuartana, agyamanak kenkuana. Ngem saanak a mapan gumatang ken ni Baak. Nakaumayka met ditoy balay, Mare. Ayan ngay ti ilakom a tambo-tambo? Madamdamaak pay nga aglakaw, Kapitan. Umayko koma isubli ti kuarta ni Mari Banang. Ay, ay. Nakaganansiaka. Isu nga isublim ti puonan? Wen, Kapitan. Ay, na. Kayatko a pagyamanan unay ni Mari Banang. Ta no dina imbaga nga aglakoak, saanak koma a naglakaw. Ay, inton aglutoka, mangyegkanto man iti tambo-tambong ditoy ta gatangenmi man ta adukami a gumatang ditoy barangay hall. Areglado, Kapitan. Ay, urayem lattan ni kumarem a Banang ta agdigdigaw. Nakaumayka met, Mare. Adda kadi masapulmo? Umayko man isubli toy impautangmo, Mare. Adu kadin ti kuartam ta isublimon, Mari Tuyang? Naparuarko metten ti puonan. Ken adda met ganansiak, Mare. Ay, agyamanak unay kenka, Mari Banang. Dakkel ti naitulongmo kaniak. Ngem daydiay a Baak, he, kagurak. Saan a rumbeng a guraem. Isu ti nakaibaga kaniak nga inggagarana a dinaka pinautangan tapno agagawaka. Ania ti kayatmo a sawen, Mare? Imbagana a kayatna a gumagetka tapno maaddaanka iti pagsapulan. Ket no adda kuartam, saankan nga umutang. Kasta ti imbagana kenka, Mare? Wen, kayatna ngamin a masursurom ti agiremedio. Kasta gayam, mayat met gayam ti panggepna, isu a pinaaynak idi imbagak nga umutangak. Saan kadi a mayat ti panggepna, Mare? Nagballigi met, ta adda nga agpayso pagsapulam. Kasta kadi, Mare? Ay, ginurak la ketdin, ta ti ammok ket inimutannak. Mayat gayam ti panaglakom a, Tuyang. Tulonganka man laeng. Diay dadakkel a kaserola ti paglutuanta. Kuyogenka nga agisursor. Ala man ngarud, innakto padiguan dagiti kukumarek. Isuda ti nangpanunot iti kastoy a klase ti pagsapulak, Badong. Nagsayaat met gayam ti kukumarem. Ammodaka nga isakit. Wen ngarud, ngem sabali ti nagawatak iti inaramidda a panangtulong kaniak. Masapul nga inkanto ngarud agyaman kadakuada, a. Inton makalutoka, mapanakto idiay tersena ni Mari Kuanang. Diak la impagarup a mayat gayam a pagsapulan ti agluto ken aglako iti tambo-tambong. Dika met makibarbarkada kadakamin, pare. Tultulongak ngamin ni Tuyangko, pare. Kaasi met no aglako a maymaysana. Ay, ay. Nadagsen ti naluto a tambo-tambong, pare. Saludoak kenka, pare. Kasta ti nasayaat nga asawa. Napanunotko nga awan maganab ti tao no saan nga aggunay, pare. Wen a. Narigat ti sadut. Maymayat ti nagaget a tao ta adda maurnongna. Saan nga agparikut iti pagbiagna. Ay, wen, pare. Isu nga agurnongkami met tapno saankami a mabigot a kas iti kunam, pare. Ay, kasta koma amin, tapno awan ti agparikut. Good morning, kukumaray. Nay, sika met, Mari Tuyang. Nabayag bassit a dika naisarsar-ong ditoy tersina. Wen ngarud, Mare. Adda met dua a kaserola nga awitmo. Inka kadi manen aglako? Ipadigok kadakayo daytoy, kukumaray. Agyamanak unay kadakayo. Na, sika ti agpadigo, ngem sika ti agyamyaman. Saan kadi a rumbeng a dakami ti agyaman, Maray? Kayatko ti agyaman, ta no saan a gapu kadakayo, diak napanunot ti nagagawak, kukumaray. Ay, kasta ti panangipategmi kenka, Mare. Ngem uray imbagami daydiay kenka, no saanka a nagagawa, awan met laeng. Mayat gayam no madillaw ti maysa a tao tapno agnakem. Mayat sa no agaramidka iti uray bassit a paglakuanta dita igid ti kalsada iti batog ti balay a, Tuyang. Amangan no awan ti umay no nagbassit a puesto. Uray bassit a puesto no la ket nadalus, apay koma ngay nga awan ti umay? No adda agorder, mabalin nga itulod, ken adda met ag-take out no kayatda. Sabagay, mayat met ketdi no adda puesto dita igid ti kalsada. Para kadagiti aglabas a kayatna ti agmerienda. Ay, yaman pay, Apo, ta uray simple laeng. Ket adda latta met mapaglakuan a pangalaanta iti gastosenta. Wen, daytoy tay kunada nga uray tagibassiten ti dadduma. Dida ammo a dakkel gayam met ti sapul ngem dagiti agtamtambay dita. Wen, Tuyang, pudno dayta. Ay, nakagin-awaak, ta adda latta kuartata, uray saan a makuna a dakkel. Imbag daytoyen ngem ti mapanmo utang. Pudno dayta, Tuyang. Isu a pagyamananta dagiti kukumarem. Ay, saludoak kadakayo nga agkukumare. Awan makaabak iti tao a nagaget. Ngem no sadutka, dumtengto ti panawen nga agbabawika. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Ren. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ania ti gatangem itayen, ading? Soft drinks ken tinapay, manang. Ay, siak ni Kagawad Kuanang. Ita laeng a makitaka ditoy. Naggapuam kadi ken papanam? Maysaak a turista, Kagawad. Nadamagko a napintas kano ditoy lugaryo a kabildatan. Adu kano ti mulmulayo ditoy. Pudno dayta. Asino ngay ti pagdagusam ditoy, ading? Awan kadi ti agpapaabang ditoy, Kagawad? Uray maysa laeng a kuarto. Adda ammok a bakante a balay dita baba. Adda napanan ti akinbalay. Asino ngay ngarud ti kasuk no awan ti akinbalay, Kagawad? Adda nangitalkanna. Mabalinmo ti mapan agdamag dita baba. Green ti pintor ti ibagbagak a balay. Ala ngarud, agyamanak, Kagawad. Saanko a magustuan ti widawid ti tumboy a limmabas ditoy balay itay. Sa pay awan ni Pare Enteng. Ni Mari Banang pay ti kaduada idiay barangay hall. Asino a tumboy? Kasano koma ti widawidna a kunam, ta apay a saanmo a kayat? Kasla mangkarkarit ti diarna. Tumalangkiaw pay no magmagna. Ita kadi laeng a nakitam dayta a tumboy? Wen, kunam no aggargaraw a lalaki. Idinto ta madlaw met a babai. Apay ngata nga immay ditoy kabildatan dayta a tumboy? Adda ngata kabagianna ditoy? Ay, maduktalantayonto dayta. Agsipud ta awan ni Kapitan, adda ibagak man, Mare. Ania kadi ti ibagam, Mare? Adda tumboy a gimmatang kaniak. Nagdamag iti mabalinna a pagupaan iti kuarto. Imbagak a mapan agdamag dita berde a balay. Ay, masapul a bantayantayo iti nalimed dayta. Saantayo nga ammo ti katatao dayta. Isu nga imbagak kenka a pagduaduaan ti kinataona. Amangan no managdakdakes daydiay a tumboy. Ay, agurayka man gayam. Nataengan kadi dayta a tumboy? Agtawen siguro iti 18 wenno 19, Mare. Ay, ket ubing pay ngarud no kasta. Ay, Pare Badong, Sikan sa met ti dinutokanda a mangsiput iti tomboy a simmangbay ditoy barangaytayo. Ay, ikkandak iti trabaho, Mare. Adda kadi met armasko? Na, armas? Apay koma nga agarmaska? Ay, saan a soldado ti pasiputanda kenka, pare. Maysa laeng a tomboy. Diay kadi tomboy a diak magustuan ti widawidna, Mare? Ay, wen a. Isu nga obserbaram laeng. Saanmo a saktan ken saanmo a kigtoten. Saanmo ngamin nga ipadlaw a sipsiputam a. Apay ngay a saanko nga ipadlaw, Mare? Apay, kabutengmo kadi daydiay a tomboy? Ay, saan a kabuteng. Ngem dayta ti maiparbeng nga aramiden iti pada a tao. Ay, ket no dayta ti kunada, ay, ket masurot a, Mare. Ay, diak pay nakita daydiay a tomboy ket. Ay, nakitakon, Mare. Bassit laeng a kammalina, lipakekton koma ket. Na, ay, saan a, Pare Badong. Ay, apay koma a lipakem ngay, ket awan met basolna kenka. Ania kadi ti maipaayko kenka, Basang? Adda kano papaabanganyo ditoy a kuarto, Nana? Ay, adda met, Basang. Siksika kadi. Awan kadi ti kaduam? Agmaymaysaak, Nana. Uray bassit laeng a kuarto koma no adda. Ay, adda, balasangko. Adda bassit a kuarto no isu ti kayatmo. Wen a, Nana, ta agmaymaysaak laeng met. Isu a bassit laeng ti kabaelak. Mabiitak laeng met. Awan ngamin ti kaduami ditoy balay. Para bantayak laeng met ditoy, ta adda napanan ti akinbalay. Kasta kadi, Nana? Ala, siak ngaruden a ti kasla kaduayo. Ay, wen a, balasangko. Addan trabahok, Tuyang. Ha? Addan trabaho? Ania ngay a trabaho, Badong? Maysa nga espia. Nalaing ngamin toy asawam ket isu a maysaak itan nga espia. Sadino koma ngay ti pagispiaam? Ay, ket ditoy kabildatan a. Siputak ti gunggunay ti ganggannaet a tomboy. Ay, kuna la ketdin no agpayso a trabaho, saan met gayam? Apay, peke ngarud ti trabaho, ta kunam a saan met gayam? Ay, diak ammo kenka. Dayta la ketdin ti inka ibagbaga a trabahom. Saanmo met a pagsueldoan iti dakkel. Ay, sika met. Apay, saanka a maragsakan ta addan trabaho? Ala, wen man laeng tapno dimo met kuna. Nakitam kadin ti ganggannaet a tomboy, Mare? Ay, saan pay met, Mare. Apay kadi? Managdakdakes kadi. Ta apay a pasiputanda ken ni Badongko? Paobserbaranda laeng met, Mare. Amangan ngamin no managdakdakes a naggapu iti sabali a lugar, ngem immay laeng ditoy. Ah, kasta gayam. Ngem kuna ngamin ni Badongko a dina magustuan ti gunggunay daydiay a tomboy. Apay a dina magustuan, Mare? Awan sa met ti madi nga inaramidna. Diak man ammo kenkuana, Mare. Dayta met ti imbagana. Apay ngata a no maminsan, adda kasuronmo a tao nga uray awan met madi nga inaramidna? Kas koma no saanmo a magustuan ti gunggunayna. Ania ngay ti nakitam nga inaramid ti bambantayam? Nakitak a kinaduaan ti anak ni Isabel a caretaker iti balay a paggigiananna. Napananda ngay? Napanda met iti bakante a lote ni Jose. Ah, asino a Jose? Ania ngay ti inaramidda idiay? Diay ngay Jose a nagpukaw ditoy kabildatan, mano a tawen ti napalabas. Ania ngay koma ti koneksion ti nabayag a nagpukaw ditoy kabildatan? Imbagam kadin ken ni Mari Banang? Saan pay. Innak pay ibaga. Dimmagasak laeng ditoy balay. Ania ngata ti panggepda? Apay a napanda idiay? Ay, diak ammo a. Pati panagmulmulagat daydiay a tomboy, diak magustuan. Sika ketdi met. Apay koma a dimo magustuan? Ania kadi ti madamag maipapan idiay tomboy, pare? Kinaduaan ti anak ti caretaker ti balay a paggigiananna, Mare. Nay, kunam a napanda idiay nagpanawan a lote ni Jose. Ania ngay ngata ti planona iti lote ni Jose? Dayta ti saanko nga ammo, Mare. Masdaawak, ngem nagtepteppelak. Imbilin ngamin dagiti opisiales a saanko a pakitaan iti saan a nasayaat. Ay. Pare, kayatko a kasarita dayta a tomboy. Mapanak man iti ayanna. Umayak kadi met, Mare? Ay, saanen, pare. Masapul a duakami laeng nga agsarita. Ammuek man no ania ti panggepna, no apay nga immay ditoy, ken no adda kabagianna ditoy. Umunaak pay ngarud, Mare. Adda ngamin aramidek idiay balay. Sige, pare. Basang, kayatka koma a makasarita. Siak ni Nanam a Banang, asawa ni Kapitan Enteng. Ha? Ay, naimbag a bigatyo, Kapitana. Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Kua, adda nakakita kenka a napanka iti nagpanawan a lote ni Jose. Apay kadi a napanka idiay, Basang? Tatangko daydi Tatang Jose, Nana. Na, adda gayam putot ni Jose? Ken daydi kunam sa met, awan kadin ni Jose? Awanen, Nana. Ne, adda kadi tengngelmo a sika ti anak ni Jose, balasangko? Sakbay a natay ni Tatang, intedna ti titulo ti daga. Ken adtoy ti birth certificate-ko, Nana. Oh. Ay na, balasangko. Maysaka met gayam nga anak ti taga-Kabildatan. Ay, adda amin kenka a karbengan ditoy barangay. Sigud gayam a taga-Kabildatan ti amam, Basang. Imbag man ta nagsublika ditoy. Wen, Nana, idi natay ni tatangko, naranggas ti asawa ni nanangko, isu a pimmanawak. Ay, kasta gayam, Basang. Ay, mayat ditoy Kabildatan, ta adda met gayam daga ni tatangmo. Ken nasingpet dagiti tao ditoy. Imbag la ketdin, ta nasingpetkayo a nagkamangak ditoy, Nana. Mangnamnamaka nga ibilangdaka a kas maysa nga anak, Basang. Agyamanak unay, Nana. Imbilin ni Kapitana a dika baybay-an, balasangko. Mabalinmo met a sursuroen ti agtrabaho iti daga ni tatangmo. Ta kukuam daydiay. Wen, Nana. Kaduak ti anakyo. Suroannak ngata nga agtrabaho iti daga? Anak met gayam ni Jose a nagpukaw ditoy Kabildatan daydiay a tomboy. Ania? Adda anak ni Jose? Wen, pare. Ay, nakitak ti iggemna a titulo ken birth certificate nga isu ket anak ni Jose. Mabalin nga anak ni Jose, ngem ti tigtignayna ket pagduaduan. Ay, saan koma met a kasta, Pare Badong. Awan pay met ti nakitam a madi nga inaramidna. Ay, diak maawatan, Mare. Nadagsen ti darak iti daydiay a tomboy. Ay, nakasaok diay tomboy. Maasianak kenkuana idi imbagana ti kabibiagna. Naranggas ti nagbalin nga asawa ti inana, isu a nagtalaw ket nagkamang ditoy. Saantayo nga ammo no husto ti ibagbagana, Mare. Saanak pay la nga kumbinsido iti istoriana. Day, ania kadi ti parikutmo, Pare Badong? Awan met ti madi nga inaramid diay tao kenka. Pudno kadi ti ibagbagam, Badong? Awanen ni Jose, ngem anakna daydiay a tomboy? Ammom kadi no apay a nagpukaw ni Jose ditoy Kabildatan? Pinagkamaliam nga adda relasionmi idi nabartekka, ngem ammo ti Apo nga awan aramidmi. Binallaagak a diak kayat a makita ti panagruprupana. Isu kadi a pimmanaw ti nasingpet a tao gapu iti inaramidmo idi nabartekka? Ay, nabartekak idi. Saanko nga ammo ti inar-aramid ken imbagbagak. Idi kuan, impaypaysona ti pimmanaw. Ay, unayen, Badong. Ita, ti anakna ti pagpupudotam, Idinto ta awan met ti inaramidna kenka. Agassideg ti bangkagmi iti daydi Jose. Ditoyko met a binutbuteng. Idi kuan, pimmanaw ditoy kabildatan. Anay, anay, anay! Ay, ania daydi kimmagat iti sakak? Ne, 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 ne. Matulid ti bato a binaddekak ket matulidakon! Ah! Oh, ania daydiay? Kasla natulid met. Ay, innak man kitaen. Anay, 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 ay, Ha? Anay. Maysa met a lakay. Ay, tulongak. Ipanko iti linong. Anay ko, ania, ay, ti napasamak? Tata, apay a natulidkayo? Anay ko. Umaykayo, sallabayenkayo. Mapantayo iti linong. Amangan no ania ti mapasamak kadakayo. Anay. Ni, agdardaran ti sugat iti sakayo. Nasugat siguro iti natadem a bato idi natulidkayo. Ay, mabiit laeng. Reppetak. Amangan no maadasankayo iti dara. Ay, adda paniok a pagreppetko. Nadalus daytoy. Ta diak pay inusar. Sige, ta reppetakon ti sugatyo. Agyamanak ta nagpaarayatka ket adda kaduam a nangyawid ken ni lakayko, Basang. Imbag a, ta nairana nga addaak idiay, nana. No awanak idiay, awan ket ti nangtulong koma ken ni tata. Sapay, nagdardara ti nasugat a sakana. Ala, ipanko iti ospital, Basang. Kasta unay ngarud ti darana. Amangan no nagsatan iti urat isu a nadara. Imbag la ketdin a ta rineppatam. Maymayat no ipanyo nga agpayso, nana. Dakkel ngamin ti sugatna. Ay, agyamanak unay, Basang. Nagsingpetka met gayam nga ubing. Ay na, dakkel ti utangko kenka. Awan aniamanna, tata. Sige, ta tulongak ni Nana Tuyang a mangsallabay kadakayo a mapan iti kalsada. Innakto met mangala iti tricycle a paglugananyo. Daydiayen, napan nangalan iti tricycle. Aw, makitam kadi ti kinasayaat ti kasursuronmo? Ay, wen ngarud, Tuyang. Mabainak pay iti bagik. No awan idiay nakatulidak, diak ammon. Apay ngamin a natulidka? Adda nagbatayak a bato. Adda kimmagat iti sakak. Idi nagkubboak, ta kitaek ti kimmagat, natulid ti bato, ket naisurotak. Ket iti met kabatoan ti nagdisuak. Isu siguro a nasugat ti sakak, a. Kasano no awan ti tao idiay? Di naadasankan iti dara. Ay, madi gayam a husgahan ti tao babaen iti akinruar a langana, Tuyang. Nadalus gayam ti panagpuspusona. Ay, Tata Badong, pudno dayta. Saan nga iti akinruar a langa ti kitaen, no di ket ti aramidna. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg.